Tere! Täna toimub meil selline väikene kontsert, millega me tähistame raamatu Minu külas Islandil ja Minu külas Kreekas ilmumist. Ja mina olen Kätlin Kaldma, kes selle raamatu tekstid kirjutas. Ja siin minu kõrval on Hanne-Leele Kaldma, minu tütar, kunstnik ja kirjanik, kes joonistas sellele raamatule pildid. Tere! Tere! Täna me teeme siin natukene kahte asja, et me laulame mõned laulud ja need on Islandi laulud, sest Kreeka laulud on nii kiired ja keerulised, et neid ei ole me veel ära õppinud. Ja loeme mõned katkendid sellest raamatust. Ja siis Annelele, kas sa räägid meie esimesest laulust? Mis lugu see on? Kõigepealt laulame Islandi keeles laulu Kaarnast. See on rahvalaul ja räägib sellest, kuidas külmal polaarööl Kaaren lendab ringi mööda Islandit ja otsib midagi süüa. Krümmis vaaviglet ja kjau, kaltri vetrar nohtu hau, verdür marktad meini. Firrenda gyrfa gyrran, fredinne fitre gyrhan, undan storum steini, undan storum steini. Alt frossid ut i går, ekket feist vid ströndumor, svengder mett i mina, svengder mett mina. Efad husum heimeg fer, heima frakkur vannar mer. Seppur orpatina, seppur sortatina. Auser krymmi yhtistel, enig brindi kogin vel. Flöjgur fjatla jötum, flöjgur fjatla jötum. Lífur ufir byggt og bú, bænum fyrren vakna hjú. Veifar vengjum skjótum, veifar vengjum skjótum. Sáladur á síðulá, söyður feitur garði já, fyrrum frára vetli, fyrrum frára vetli. Krunk-krunk nafrar komið her, krunk-krunk því hos búin her, krás á göldu svetli, krás á göldu svetli. Krunk-krunk nafnar komið her, krunk-krunk því hos búin er, krás á göldu svetli, krás á göldu svetli. Aitäh! Hanne-Leele! Minu külas Islandil on kohvik, kuhu laupäeva hommikul tulevad kõik külahärrad, prouade kootud loppapeisad seljas. Need on pidupäeva loppapeisad, mida argipäeval härrade seljas ei näe. Ühel mehel tähemuster, teisel lained, kolmandal hobused. Mina jään hobusemustrit vaatama. Hobused naeratavad. Hobusemees teeb mulle silma. Minu külas Islandil on kohvik, kuhu laupäeva hommikul tulevad kõik külahärrad, prouade kootud loppapeisad seljas. Need on pidupäeva loppapeisad, mida argipäeval härrade seljas ei näe. Ühel mehel tähemuster, teisel lained, kolmandal hobused. Mina jään hobusemustrit vaatama. Hobused naeratavad. Hobuse mees
teeb mulle silma. Kreeka. Minu külas Kreekas ma elan kiriku kõrval. Igal õhtul, kui hämarduma hakkab ja päike lopsuga loojub, paistab kiriku akende tagant küünla kuma. Peale minu ei ole siin külas kedagi ja ma ei näe kunagi kedagi, kes need küünlad põlema võiks panna. Järelikult ei ole päris küünlad. Ühel õhtul astun kiriku uksest sisse. Need on päris leegiga, päris küünlad. Kusagil mökitab kits. Minu külas Kreekas ma elan kiriku kõrval. Igal õhtul, kui hämarduma hakkab ja päike ropsuga loojub, paistab kiriku akende tagant küünla kuma. Peale minu ei ole siin külas kedagi ja ma ei näe kunagi kedagi, kes need küünlad põlema võiks panna. Järelikult ei ole päris küünlad. Ühel õhtul astun kiriku uksest sisse. Need on päris leegiga. Päris küünlad. Kusagil mökitab kits. Kas ma loen ühe veel? Ei loe. Pärast saab ka veel lugeda. Pärast saab ka veel lugeda, jah. Nii, mis laul meil nüüd tuleb? Nüüd laulame ühe Islandi hällilaulu. Sellest ma ei oska väga pikalt midagi rääkida. See on laul minu lapseke. Minu väike lapseke. Ja jää nüüd magama ja seal väljas ootab sind suur maailm, kui sa oma sinised silmad kinni paned. Päirin min. Päirin minna sin. Grasid mi kausid geimir moltil vors. Jufrar lind, lent vitrekkyra, vakir heins Juttihi min fir starir stiltum noht. Langt i bürt, vakir verestor, grimmen te frumtritt. Ótast nótt og dag, auku þinn óttalaus og grein, brosa víð mér björn. Vonin mín, lesað brosið þitt, vekur ljóð úr lokkar augum blá, litla stúlkan mín. Minu külas Kreekas on kohvik, kus räägitakse kätega. Kõik, kes seal käivad, oskavad kohvi keelt. Esimesel korral on mul vaja tõlki.
Minu külas Kreekas on kohvik, kus räägitakse kätega. Kõik, kes seal käivad, oskavad kohvikeelt. Esimesel korral on mul vaja tõlki. Minu külas Islandil on kohvik, kus Benny paneb armastuse pallikese alati kohviga kaasa. Ja mina ütlen talle, jau, takk fyrir. Üks armastuse pallike mahub ikka iga ühe päeva sisse. Minu külas Islandil on kohvik, kus Benny paneb armastuse pallikese alati kohviga kaasa. Ja mina ütlen talle, jau, takk fyrir. Üks armastuse pallike mahub ikka ühe päeva sisse. Minu külas Islandil on kohvik, kahvihuus, kust saab armastuse pallikesi, austar, pünkar ja trolli ampse. Mina võtan esimese asjana alati kohvi ja armastuse pallikesed. 10 tükki pakis, 10 tervet, ühe saab peale kauba. Need on kõige paremad armastuse pallikesed terves universumis, tervel Islandil. Neid tullakse siia sööma lähedalt ja kaugelt. Minagi tulen kaugelt. Trolli ampse sööma hommikuti. Trolli ampsu sees on valge hallitusjuust ja moos ja igasugu asjad. Seda süües mõtlema taime toitlaseks hakanud trolliplika peale oma enda kirjutatud loos. Kui mitu trolli ampsu ühele 110-aastasele trolliplikale vaja läheks? Mulle piisab ühest. Minu külas Islandil on kohvik, kahvihuus. Kust saab armastuse pallikesi, austar, pünkar ja trolli ampse. Mina võtan esimese asjana alati kohvi ja armastuse pallikesed. 10 tükki pakis, 10 tervet. Ühe saab peale kauba. Need on kõige paremad armastuse pallikesed tervel Islandil, terves universumis. Neist tullakse siia sööma lähedalt ja kaugelt. Minagi tulen kaugelt. Trolli ampse sööma hommikuti. Trolli ampsu sees on valge hallitus juust ja moos ja igasugu asjad. Seda süües mõtlema taime toitlaseks hakanud trolliplika peale oma enda kirjutatud loos. Kui mitu trolli ampsu ühele 110-aastasele trolliplikale vaja läheks? Mulle piisab ühest. Minu külas Kreekas on kohvik. Kust saab maailmale ülevalt alla vaadata. Kõik paistab sealt kätte. Sinine vesi, laevad sinise vee peal, saare, kräbalad sinises vees, valged majakuubid sinise vee serval, rohelised aialapid sinise vee ääres ja mäed, mis kasvavad välja otse sinisest veest. See kohvik on kõige varem lahti. Seal saab juba kuuest kohvi, röst, saia ja vett. Mõni hommik istub siin ka manoolis ja mõni hommik on tal 4 eeslit kaasas. Eesid ei istu. Nemad proovivad viinapulehti nahka pista ja siis annab kohvikumees neile eelmise päeva saia. Eeslid mugivad, ei jahtavad. Minu külas Kreekas on kohvik, kust saab maailmal ülevalt alla vaadata. Kõik paistab sealt kätte. Sinine vesi, laevad sinise vee peal, saare kräbalad sinises vees, valged majakuubid sinise vee serval, rohelised aialapid sinise vee ääres ja mäed, mis kasvavad välja otse sinisest veest. See kohvik on kõige varem lahti. Seal saab juba kella 6 kohvi, rössaja ja vett. Mõni hommik istub siin ka manoolis ja mõni hommik on tal 4 eeslit kaasas. Eeslit ei istu. Nemad proovivad viinapulehti nahka pista ja siis annab kohvikumees neile eelmise päeva saia. Eeslit mugivad, ei jahtavad. Järgmiseks laulame endiselt Islandi laulu. Laulame ühe rahvalaulu inimesest, kes on haljati juurde kaotsi läinud. Mehest. Esimene salm on eesti keeles
Üleval kõrgel mägedes elab üks halja naine ja ükski islandlane peale minu ei tea, kui kaunilt ta laulab. Ja järgmistes salmides räägitakse sellest, kuidas inimesed lähevad otsima mägedesse kadunud meest ja sealt kuulevad seda laulu, seda kaduma läinud mehe laulu sellest, kuidas tal on kõige kaunim halja naine, kes laulab kõige paremini kogu maailmas. Aga ta oli väga korralik mees, ta läks halja naise juurde alles pärast seda, kui ta enda naine ära oli surnud. Nii räägib lugu laulu taga, mida mulle räägib. Seda ma ei mäleta. Jah. Üppi haua hamrin ümbir hüldü koona. Saad väit engin Islandi ingür. Annaren jehvat vehul siingür. Et siin kvarvan ekkilin frau alva hamri. Saad var ekki atver med fældu. Ehtir trisem sümir heldu. Leithat var hans ut med au og upp vid hamra. En atlir höftu ödru at sinna. Og ekki ling var kverga i atvinna. Löngu seina söda madur sadist hava. Heit han glögt á gljóðri vöggu. Í hamrinum syngja þessa stöggu. Selle peale tuleb kohe tahtmine lugeda erinevatest meestest. Nii, see ei ole mees, see ei ole mees, see ei ole, oot, nii, leidsin üles kreeka mehe. Ja mulle väga meeldivad sellised inimesed, kes ehitavad ja nii Kreekas kui Islandil on kokku sattunud selliste tõsiste ehitusmeestega. Minu külas Islandil elab üks mees. Kui maailmas on serial killers ja bodybuilders, siis tema on serial builder, sari ehitaja. Tema jaoks igal künkal, kosel ja kivil on lugu. Õigupoolest on ta storyteller, serial builder. Kui see mees vaatab mäge, näeb ta varinguid, hääli ja jälgi. Viikingi neetud nõlvale ei saa ehitada midagi, enne kui tema tuhande aasta eest maetud hambad on kõdunenud. Kui miski kestab igavesti, on need viikingite hambad. Mina olen elanud viies serial builderi ehitatud majas. Isegi Norras tuuakse laevaga maju, et tema saaks need uuesti ehitada. Praegu ehitab ta kohvikust üle teemaja. Kui mina näen kohviku aknast tema saapaid, võtan oma tassi ja lähen külla. Me mõõdame seinad üle ja joome kohvi. Seinad lähevad ühelt poolt kõrgemaks. Kui vihm järele jääb, läheme küla peale jalutama, kohvid kaasas. Minu külas Islandil elab üks mees. Kui maailmas on serial killers ja bodybuilders, siis tema on serial builder, sari ehitaja. Tema jaoks igal künkal, kosel ja kivil on lugu. Õigupoolest on ta storyteller, serial builder. Kui see mees vaatab mäge, näeb ta varinguid, hääli ja jälgi. Viikingi neetud nõlvale ei saa ehitada midagi, enne kui tema tuhande aasta eest maetud hambad on kõdunenud. Kui miski kestab igavesti, on need viikingite hambad. Mina olen elanud viies serial builderi ehitatud majas. Isegi Norras tuuakse laevaga maju, et tema saaks need uuesti ehitada. Praegu ehitab ta kohvikust üle teemaja. Kui mina näen kohviku aknast tema saapaid, võtan oma tassi
ja lähen külla. Me mõõdame seinad üle ja joome kohvi. Seinad lähevad ühelt poolt kõrgemaks. Kui vihm järele jääb, lähme küla peale jalutama, kohvid kaasas. Minu külas Kreekas elab üks mees. Kui maailmas on serial killers ja bodybuilders, siis tema on serial builder. Tema on inimene, kelle jaoks maailm on täis võimalusi midagi ehitada. 8 kuud aastas ta ehitab ja võtab külalisi vastu, ega maga kunagi kauem kui 5 tundi. Ülejäänud ajal ta puhkab ja paneb paika, mida järgmiseks ehitada. Sari ehitajate maailm on nagu Tallinna linn, et kukub kohe kokku või järv vajub peale, kui ühel päeval enam midagi ehitada ei ole. Paar korda suve jooksul paneb see mees püsti restorani, kus tulise kivi peal küpsetatakse 200 väikest toredat pitsat. Need on nagu vennad. Kõik just kui ühte nägu, ometi erinevad. Mõnikord kui väikese karu, Mikriar Kuuda Veini on oma jagu voolanud hakkavad saksa külalised väga halvas vene keeles minu lapsepõlve pioneeri laule laulma. Siis ma kohe ei saa teisiti, kui pean mõne Islandi laulu laulma. On laulud ja on laulud. Minu külas Kreekas elab üks mees. Kui maailmas on serial killers ja bodybuilders, siis tema on serial builder. Tema on inimene, kelle jaoks maailm on täis võimalusi midagi ehitada. 8 kuud aastas ta ehitab ja võtab külalisi vastu, ega maga kunagi kauem kui 5 tundi. Ülejäänud ajal ta puhkab ja paneb paika, mida järgmiseks ehitada. Sari ehitajate maailm on nagu Tallinna linn, et kukub kohe kokku või järv vajub peale, kui ühel päeval enam midagi ehitada ei ole. Paar korda suve jooksul paneb see mees püsti restorani, kus tulise kivi peal küpsetatakse 200 väikest toredat pitsat. Need on nagu vennad. Kõik just kui ühtke nägu, ometi erinevad. Mõnikord kui väikese karu, Mikriar Kuuda Veini on oma jagu voolanud, hakkavad saksa külalised väga halvas vene keeles minu lapsepõlve pioneeri laule laulma. Siis ma kohe ei saa teisiti, kui pean mõne Islandi laulu laulma. On laulud ja on laulud. Nüüd laulamegi ühe Islandi laulu veel. Õppinud me oleme need selle sama Islandi sari ehitaja käest. Kuigi sellest on hea hulk aastaid möödas enne, kui me viimati Islandil käisime kumbki meist, nii et meie Islandi keel on roostas, vähemalt minu oma. Aga selle vastu aitabki see, et järgmine laul tuleb eesti keeles. See on sama laul, mida me laulsime alguses, aga tõlkisin selle Islandil elades islandlaste abiga ära. Ja laulavad seda tavaliselt hoopis meesterahvad oma keskis madalate häältega. Me anname endast parima, aga siiski omal kombel. Seda on väga vägev kuulata, kui terve nagu 20-40 Islandi meest hakkavad seda laulma. Ja. Aga piisab ka kahest. Mina olen neid õppinud oma Islandi vanaisa elutoas, kus tema ja kuidas need sugulased, need ongi need, keda on hästi palju poisse, kes kõik on muusikud. Nemad laulsid seda. Issand, mul ei tule ühegi nimi meede peale. Thor Valdyri. Thor Valdyr. Ja. Kõlas väga muljetavalt ka lihtsalt koduseinte vahel. Kaaren magos, kaaren magos, kalju praos. Kas niimoodi saad laulda? Ei saa. Aga näita siis, kui sina, vaata, sina saad, ka sina. Ikka igatahes, siis saab ka otsa teada, mis talve õudustest sa räägib. Kaaren magos, kalju praos, külmal talve öösel paos. Öös on palju hirmsad, öös on palju hirmsad. Enne päeva tõusuda tõmbas nokka välja,
suure rahnu varjust, suure rahnu varjust. Külm on kõik, mis süüa saaks, miskit pole leidamas. Nälga leevendada, nälga leevendada. Kui läks külla otsima, ei saa maha laskuda. Koerada jaksära. Kõik on külmund, kõik on jääs, silma ainult lumi jääb. Kõrgel kaarnale. Kust küll kõik jalt otsida, süüa poole leida, mis on kaarnal teha, mis on kaarnal teha. Kaaren saba kohendab, tiivad välja siirutab, nokk on valmis terav. Lendab üle kattuste, enne koitu kuuke, rahvas alles magab. Surnud jäär on lume peal, hilju alles keksis seal. Oli võimas väge. Kraks-kraks, sõbrad, tulge kõik, kraks-kraks, laual pidu toit. Külmal talve öösel. Krünk-krünk, nafnar, komiteer, krünk-krünk, kvios, puhineer. Krausau kõldus vetli. Selline karm elu on Islandi mägedes. Jaa. Ma tükk aega mõtlesin, miks Islandi vares üldse seal öösel teeb. Ja siis mulle meenus, et aga polaaröö on ju. Seda ei olegi muud kui öö. Peab otsima süüa pimeduses.